Seorang dokter sedang memotong tekak pasien. Tapi mengapa? Organ ini kadang mengganggu saluran nafas saat tidur sehingga menyebabkan mendengkur parah dan sleep apnea. Prosedur ini biasanya dilakukan sebagai langkah terakhir seorang dokter jika gangguan tidur sudah parah. Setelah operasi, pasien mungkin merasa sakit tenggorokan dan kesulitan menelan. Selama masa penyembuhan, jangan sampai Anda makan sambal ya.